Kathalia Mirza Rajapur kami amjani lukurokni bisingti tini phunuka belakhano tini borok bangkhai Twi Torma haikai tori phunuka borok bangkhai Himbotok himlai abono sawi khnarika debit Murasing bo nasidi jeng diprasa hinjaknai rok tabuk belakhano kha thom ongjak jotono thanchakai yapri kaisa ongjak phaidi jeng joto lukurok hastini lukurok no bo abahaikeno kokasarkha debit Murasing tini hastini lukurok no nasigi jeng Mirza Kathalia Rajapur kami amjani lukurok abahaikeno kaisa khai khorang bai jeng tini joto diprasa lukurok no yapri kaisa khai diprasa rokni manthai sokaino nalainani hinino jeng tini mahaike borok bangkhai Twi Torma haike tori phaimani jeng obono sawi khnarika hinino batini sawi khnarika jeng bwskangni chongmari rokno nahorino jeng tini bwskangni manthai soktai rokno nahorino jeng tini mahaike Himbotok himi phunuka hastia hapangno hini hastia hapangno okok rok bahino sajak tongmani debit Murasing tini nasigi jeng mahaike no chini manthai soktai rokno jeng nanani hingkai chobak hai no mahaike no nanani nangai hini phunugiri kha tini obono debit Murasing bahino debit Murasing sal jora romino obono bokok sai phaimani diprasa rokni manthai soktai rokno nanani hingkai jeng mahaike no thansakai tonglai nanani nangai khorangti sawino nanani nangai obahai rokno tino tini debit Murasing bahino Mirza Rajapur Kathalia amjani lukurokno tui belakheno Twi Torma haike tori mahaike phunugiri kha hastia hapangna Vamos, tanque!